بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والشكر لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنزل بها السكينة والنصر علينا، والنصر علينا وعلى إخواننا المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وتلقي بها الهيبة والرعب في قلوب الكافرين والمنافقين والظالمين والشيوعيين وجنودهم وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Al-Mukarramun sadhâjâna para kèyaè, sadhâjâna muallimil Qur'an, sadhâjâna para asatidz, sadhâjâna para seppo, hadirin undangan sadhâjâ sami molja, jhughân Bapak Kepala Desa, Sahibul Hajah, Pak Ria sakalowarga. Kaulâ èpakon tor-mator, sabellunna nyo'on sapora, èngghi nyo'on sapora. Tapè ngèrèng jhungkosiyân, kamantan anyar sè èsonnat, panjhennengngan sadhâjâ mandhâr ollè pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng ollè pangaporana Allah nè positif min ahlil jannah. Sè ka'emma'a bhâi mon ollè pangaporana Allah min ahlil jannah. Positif. Imam Nasyafi adhâbu, "فإياكم غفران فذلك رحمة، وإن تكن الأخرى فما أنا أصنع." Imam Nasyafi nèka min auliyaillah, wali-walina Allah. Mandhâr dâ' padâ ollè barokana, èngghi, amin. فإياكم غفران فذلك رحمة، وإن تكن الأخرى فما أنا أصنع. Madhurâna insyaallah. Pasèra'a saos, mon pon ollè pangaporana Allah, min ahlil jannah. Polana. Orèng ollè pangaporana Allah nè berarti ollè rahmat Allah. Orèng ollè pangaporana Allah berarti ollè rahmat Allah. Ahli sowarghâ nèka sadhâjâ lantaran ollè rahmat Allah. Mon ta' ollè rahmat Allah, ta' kèra maso' sowarghâ. Dhâr moghâ kaulâ hadirin sadhâjâ mandhâr ollè pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak Ria nèka nyalamettè pottra manto sè sonnat, pottra. Oh, rèng sorang iki. Torè du'aaghi. Kamantan sè kaduwâ, sè sonnat, mandhâr dhâddhiyâ kamantan sè tako' ka Allah. Tako' ka Allah nèka, alhamdulillah. Taqwal ilahi madaru kulli sa'adah. Sèra saos mon pon tako' ka Allah, madaru kulli sa'adah. Andi' sombherrân ontong dhunnya akhèrat, bhunga dhunnya akhèrat. Akadda ampon lastarè. Ka'emma kamantan lakè'? Nyo'ona tolong kamantan lakè', kaulâ ghi' ta' tao, ta' kennal. Mon sè binè' ampon jhâ' kalowar. Sè lakè' bhâi. Para hadirin undangan sè sami molja. Aqdun nikah nèka è kètab èsebbhut ma yuhallilu haraman. Aqdun nikah ma yuhallilu haraman. Mahalal bhârâng haram. Nah, kènè, Cong. Kènè, kènè. Nèka kamantan, ta' kennal, ta' tao kaulâ. Dhân anden. Nèka nè' mon polana. Biyasana nganyè pettèl, ta'. He. Ma yuhallilu haraman. Sè koca' aqdun nikah, ma yuhallilu haraman. Mahalal bhârâng haram. Artèna, kamantan lakè' nyamana Muhammad Zakaria. Sapa, Cong? Hah? Sapa? Muhammad Fadl bân bhâkalla ghi' ta' èakad, tadâ' jhâlân sè dhâddhi halal. Moy-tamoyan haram. Ghunjingan haram. Ajhâlân du'-du'ân haram. Hokom nèka. Mon pon èakad, ma yuhallilu harama. Sè haram halal kabbhi. Mangkèn cè' kaprana ghi, zaman akhèr. Dhâng-kadhâng dhâri pihak binè', dhâri abana pihak binè', dhâng-kadhâng sè ngèdhem tellas karo ngoca' ka ana' binè', "Bhing, bhâkalla mon dâteng dhâggi' bhârengngè, Bhing. Mon bhâkalla ghenna, alhamdulillah. Mon bhâkalla ta' ghenna, èpacarapat." Nga' nèka bahaya. Anapa? Mangkèn zaman akhèr. Sènga' ghulâ matora'a, mè' andi' pottra binè', apa polè pon bâk rajâ, pacè' ngastètèna tako' bân-sarombân. Na'-kana' mangkèn, na'-kana' mangkèn ngar-nyongar, songar. Maka dhâri panèka torè du'aaghi sè sonnat bân sè kamantan kaduwâ, mandhâr dhâddhiyâghina kamantan sè tako' ka Allah, cinta dâ' Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ acarèta sakonè', kèng kaulâ ghi' terros sakèt galampèl. Bâdâ mantan jhughân. Ghi' zamanna para sahabat lambâ' ghi'. Bâdâ orèng soleh. Bâdâ orèng tako' ka Allah. È sèttong sa'at, orèng soleh ghânèka nyabis ka sahabat. Rasulullah sobung pon sèdhâ, tawaffa. Karè para sahabat. Sè orèng soleh nèka nyabis ka sahabat, mator, "Abdhina Syekh, abdhina sahabat, andi' pamator dâ' ajunan." "Napa?" "È budina roma abdhina bâdâ roma. È budina polè bâdâ roma polè. È budina roma polè bâdâ kobhurân duwâ'ân. Korang onèng kobhurânna pasèra." "Anapa?" "Aghuli malolo ka bârâ', ka tèmor, ka bârâ', ka tèmor, sè kobhurân. Aghuli malolo. Enga' lèdhu ka'dissa'. Ka bârâ', ka tèmor, kobhurânna. Ka bârâ', ka tèmor, ka bârâ', ka tèmor." Atanya rèng sè soleh ka sahabat. "Apa-napa èngghi sahabat ma' li-ghuliyân kobhur ka'dinto? Ma' ka bârâ' ka tèmor?" Sahabat adhâbu, "Kaulâ ta' onèng, kaulâ ta' jelas. È ka'issa' è kobhurân nèka bâdâ juru koncèna, tokang jâgâna binè'. Atanya ka ka'issa' sampèyan. Dhâbuna sahabat. Akhèrra kalowar, maka èsarè. Orèng binè' èsarè. Nyata-nyata rèng binè' nèka bâdâ neng budina kobhur. È onjhurra kobhur. Seppo cè' seppona. Atanya rèng sè soleh, "Bu, ghulâ nya-tanya, Bu." "Napa?" "Kobhurân nèka ma' aghulâ napa, ghi?" "Ta' tao, sampèyan, bhunten. Anapa, ghi?" Adhâbu orèng binè' sè seppo, sè dhâddhi juru koncè, "Nèka ghi' masa odi'en. Pelanggaran tello' parkara laranganna Allah èlakonè nèka. Sampèyan mon ta' kasoso neng-enneng ghâllu." Dhâbuna orèng sè ajâgâ kobhur. Neng-enneng ghâllu. Bidhâ-bidhâna abukka' kobhurân sè duwâ' ghânèka. Abukka' kabbhi, orèng kalowar kabbhi duwâ'ân. Lakè' kabbhi. Orèng sè duwâ' lakè' kabbhi nèka kalowar dâri kobhur pas acèthak jhârân kabbhi. Acèthak jhârân. Adhu, Bu, ma' acèthak jhârân èngghi. Alako palangghârânna Allah tello' nèka. Adhâbu orèng soleh, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dhâbuna. Anapa ghi, Bu, ma' pas cèthak jhârân? Palangghârân dâri Allah tello' parkara èlakonè. Nomer sèttong, aqqul walidain, bângal ka rèng seppona. Ghi' masa odi'en, yâ. Nomer duwâ', mudminu khamrin. Ahli ngènom bu'-mabu'ân. Nomer tello', qati'ur rahim, megga'aghi sana'. Ta' sambung, bân tarètan ta' sambung, ta' rokon karo. Bân tarètan ta' rokon, bân tatangghâ ta' rokon, bân ahli pamili ta' rokon. Dhâddhi tello' parkara nèka larangan Allah èkalako bân orèng sè acèthak jhârân nèka. Bângal ka rèng seppona, ahli ngènom, megga'aghi sana', putus bân tarètan. Cocok neng sèttong hadis, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Salasun haqqun 'alallah alla yadkhulahumallahul jannah." Tello' golongan ta' andi' bâgiyân sowarghâ. Padâ salamet sadhâjâ èngghi. "Salasun haqqun 'alallah alla yadkhulahumallahul jannah." Tello' parkara ta' andi' bâgiyân sowarghâ, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa'a sè tello'? Aqqul walidain, bângal ka rèng seppo. Sènga' kamantan anyar, hormatè rèng seppona. Nomer duwâ', mudminu khamrin, ahli ngènom bu'-mabu'ân. Ta' andi' bâgiyân sowarghâ. Nomer tello', qati'ur rahim, megga'aghi sana'. Artèna ta' rokon. Daripada salamet èngghi, langkong-langkong kamantan anyar. Polana mangkèn zaman akhir, tarètan. Zaman akhir nèka bânnya' karosakan sè paddhâng luar biasa. Kaulâ enga' lambâ'. Kaulâ ghi' bâkto omor 7 taon, neng Madhurâ. Kaulâ rèng Madhurâ, Bhângkonèng, Mekkasân. Kaulâ bâkto abâ nyabis ka lu'-ghulu' Annokoya. Nyi Seppo nèka Annokoya, Nyi Ilyas, Yuna Ummi kaulâ. Kè Ilyas bân abâ dhu popo. Ghi' bâkto kènè' kaulâ ghibâ nyabis ka lu'-ghulu' Annokoya. È bâkto adhâ'âr ghi, Kè Ilyas adhâ'âr, abâ kaulâ adhâ'âr, abâ kaulâ nèka ghi' dhibi' lazim dâlemma Karai Sumenep. Lahir è Karai Sumenep. Kaulâ ngakan. Mèjana mèja bhunter. Kè Ilyas, abâ, kaulâ. Kaulâ ghi' bâr-pandâ', kèra-kèra omor 7 taon. È bâkto èsaèna adhâ'âr dhika, Kè Ilyas adhâbu ka abah ghulâ. Dâ' lazim, Abah. Ka'dinto, Ka' Towan. Zaman cèng-poncè akhèr, Lè', bhâkal bâdâ orèng abhânta bân bessè, atokar bân bessè, hubungan bân bessè, nangès bân bessè, aghâjâ' bân bessè. Adhu, ghulâ ècèr, manenta'. Atè lambâ', dimma ra bâdâ bessè abhânta, can ghulâ lambâ'. Wa' kanyor nga' rotè ghi' ta' tobhânta, can ghulâ lambâ'. Mangkèn dâpa' napa ta' dâpa'? Napa? HP, dâpa'. Dhâddhi mon rèng wali nèka sabellum kadhâddhiyân, kadhâbu kadhâ'. Dâ' mangkèn ghulâ adhungèng HP. Orèng andi' HP, ngobu HP, mon orèng tako' ka Allah, alhamdulillah. Anapa? Rajâ manfaat. Orèng nekko' HP mon ta' tako' ka Allah, rajâ mudarat. Anapa? Innalillah. Anapa? Jhâ' dhâng-kadhâng binèna orèng telpon, dâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Nèka bahayana. Sèttong sa'at, ghi, kaulâ carèta. Sèttong sa'at. Kol 11 malem, kaulâ ta' andi' HP, coma nyaè binè kaulâ ngastanè HP. Kol 11 malem, HP-na nyaè nèka monyè, èsabâ' mèja è lowar. Grining, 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 yâ. Binè kaulâ tè asarèn, pon, èjâgâi bân kaulâ. Ana' kaulâ nèka sè partama Abdu. Ummèna Abdu jâgâ. HP-na monyè. Tako' dhi Sokaraja, can kaulâ. Atau tako' dhi Madhurâ. Bâkto ghânèka Nyi Khotib Berbringin, yuna nè, teppa' yu kandhung. Nyi Khotib Berbringin songkan sanget. Nè, mè' Berbringin, jâgâ ghâllu, kala'. Kala' bân nyaè. Sabâ' sora lowar, ta'? Sabâ'. Ètanya'aghi. Dhâbuna nyaè, "Halo?" Pas ajâwâb lakè', "Halo, ya, bo, ma' lakè'." Tanya'aghi polè, "Halo?" "Halo, ya." Sala mècè'. Sala alamat. Mungkin nelpon sèttong orèng binè' teppa' ka HP-na nyaè. Sèra sampèyan, can nyaè. Engko', Lè', ngoca' alè'. Poh, ma' ngoca' alè' ka tang binè, can kaulâ. Engko', Lè'. Bâ, sèra? Bâ, engko', Lè'. Bâ, sèra? Can bâ'na ghellâ' è nangka'an, kol 11 malem. Engko' adhânte' la. Oh, arèya macarapat, Lè'. Nèka HP-na orèng ta' tako' ka Allah. Nèka bahayana. Dhâddhi orèng nèko HP nèka mon tako' ka Allah, alhamdulillah. HP mon ta' tako' ka Allah, sè lagghu' sè andi', innalillah. Nèka. Ngoca' binè kaulâ, "Engko' dâ', ya, Bu." Ma' ngoca' alè' ka tang binè, can kaulâ. Jhâ' binè nèka ta' tao nompa' sapèda. Mon ka Beringin ka Nyi Khotib, kan sakandhung. Pegghel kaulâ, patè, patè, patè. Jhâ' sakèng bâdâ è adâ'na kaulâ torkob nonton. Lah nèka bahayana. Dhâddhi orèng andi' HP mon tako' ka Allah, alhamdulillah. Orèng mon ngobu HP ta' tako' ka Allah, innalillah. Sènga' tan-tarètan. Pacè' ngastètèna, andi' pottra jâgâ. So'onnaghi dâ' remma ana' tako' ka Allah. Mon pon tako' ka Allah, madaru kulli sa'adah. Andi' sombherrân kaontongan dhunnya akhèrat. È dhunnya ontong, lebbi-lebbi neng akhèrat ontong. Pojhina, kamantan sè kaduwâ nèka bân sè sonnat mandhâr dhâddhiyâghina ana' sè tako' ka Allah, cinta dâ' Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina. Torè reng-sareng nèka, kaulâ maca du'a dâ'-pandâ'. Kaulâ bân panjhennengngan kamantan anyar mandhâr dhâddhiyâghina orèng sè tako' ka Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma, Allahumma inna nas'aluka an tahfazana fi dinil Islam wal iman. Allahumma inna nas'aluka an tahfazana fi dinil Islam wal iman. Allahumma inna nas'aluka an tahfazana fi dinil Islam wal iman. Kaulâ nyo'on sapora èngghi, ghi' terros sakat galampèl kaulâ. Mantan jhughân. Ponakan dhu opo. Bân kaulâ asal dâri Madhurâ jhughân. Ta' langkong nyo'on sapora. Napa sè èmatorraghi, mon bhender-bhender, mandhâr rajâ manfaat. Mon kalèro, sapora'aghi. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.